Whātalo whātu le whaafonga le kalesia le tua soifua. Mai lava ilana ona te itai ma le whalitua. Te inane le mamalu lau whai ngā luenga i ona tūlanga tofi o ngā luenga. Ao. I whia foi whātalo whātu i tupu mai e o Samoa whai ona whaafonga mai so o se. Alala whanga o maua mai ele nei sauninga. E le ngata i Samoa nei. Whaapea tunu o mamau. Tā alofa lava. Le atalaina lau whaafonga i le upua le atua i le viinga o saunia e lau whaipese. O le tātou te talo. Lo mātou ta mai o i le langi.
Awanga atu le paneta I Jamie Whaiu, ma ua mato iai, Jamie winga o le soifuanga. No mato wole lea le tua vea wa fionga I le nei tai au. E whaupenga ai ma whatupu ai lo mato tantonu. O lo soifua oe le tua e ou le nei soifuanga, e ou me uma, e ou I mato. Mato te talo I a whamanuia le whaafonga lo nuu. O lau e kalesia, le ngata I lea, o lau whanau. Whamanuia fo le whaafonga, na I o mato uso a Samoa, ta mati na uso ma tua whaafine. Ma whaio na maua mailo leo, I lunga o le nei sauninga, I le nei sapati. Whamanuia le tua le whaafonga, a lau whanau, o na o Yesu wa ole ma te talo tuai. Amen. O le amaua se manatu e whautu I eile le sona le tae ole. O se mau masani, mai le launga Yesu, se tasi o vaenga o le launga Yesu I lungo le maunga. Ma te iolo nam tau poe fitu. A maua so teimi na e whaitau le whai poe tolu e o luas fulmaltas. A o i o te fia whaunga ina ai, se vaenga o le sua whaitau lea. Ina ia mawhai o na whisoaswani mo I tātou. Ma te io e sifulmar fitu, mau au tūle te talai nai, se whi au o le nei tai au. A o lona whai upo e lua sifulmar tas. A ua na o le te talo ma le anapongi, e o ese ai mea whapena. O le upu lea Yesu na tu ina atu, e le ngata o le moto tangata, e a fia I mo na so. Pe e whaitau I lea vaenga o le tuspaia, e aliali mai waiai le mautonu, ma le manatu natu. Waiai le whememe ai, waiai le tinga, ma le ita. Awa o le tamamano na tali, sasa ili fufo ia Yesu, toli ese te moni. E aliali mai whamtalanga le tuspaia, wa le mawhai e lau so. Whai le whamtalanga Yesu e tāua, le kalesia, wa mawai lau so. E le ai fo I se mea tote le mawhaia. A ua na o le te talo male ana pongi, e o ese ai mea whapea. Wa whamatala Yesu, ma tautala Yesu I le whaatua tua o na so. E le ngata o le whaatua tua, ai whamai e a mio whaapio pio. Tolu ma le awhatau sanga o wheo ai. A ai whaatasi ma whaalongo. Ma Yesu, te ia te o tou ea se ia a whea. Tautala Yesu I le tali tonu. A ingo le tua, o le ale omina e lotu ai. Whamata o e tali tonu, o lo soifua le tua. Le tua e oulana e kalesia. Le tua na filfilia o e malo ainga. Le tua e fesoasoani a te tato. Whamaina le upo Yesu, te mana o e vea ma whaamalu singa mo I tato. O le vaenga mo muna whai poe luas fulu whai mai Yesu. E le ai foi se mea tau te le ma whaia. Pe a whai e te whaatua tua. Tere tau sanga na whau mai e lo whaatua tua. Ta tonu I le upo le tua. A whamaina mana tua o tua le tae au nei. A wana o le te talo male ana pongi. E o ese ai mea whapena. O tato iei le lalolangi. I le tulai mai o le whememe ai. O whapeltania o le crisis. Wa I loa e tangata ata mamai. E au na le mawhaina toi fo ia le lalolangi. Sa fausia mea I le ata mai o le tangata. Awa amata na le mawhaina Yeise fufo. Mea oma na fausia le to mai o le tangata. O whaasolo na whememe ai. Ma le mautonu. Ma e leali mai o le whao mai nā lea o le pāneta. Ona tāua le tae haole nei.
e iei whaafita uli o leo langa. E iei whitaiai malana whanau. Le so tātou whitaiai ma le loka. E ala i whaamai. Ko vitis fuluiva. Whaasolo oti whanau a tangata. Whaafitai le tua. O lo malu lana e kālesia. O lau tūlana le sona le taone. Po hafa fita uli. O le harefe me ai. Pe whaasolo ina whaomatia le taimi. Sister, o lo malosi ma lo malos. E mawhai ei mea whaingata. E mai le te talo ma le anapongi. The power through prayer and fasting. E le mawhai e meo leo langa. E le mawhai e tofi wa i tātou. Ai o le te talo ma le anapongi. Le fe ma Yesu e le ai fo i se mea. Tau te le mawhai. Tātou wa ai atu le anga i atu o le soifuanga i taimi ui ngā. Taimi o le fe me ai. Solo te te e malo, Amerika. Le ngata i lea, Australia, Britania, me Europa. Aisia, tūlai mai taimi whaingata. Wha solo i na honge, ma manatu tai tai o le malo. O le apa o maulalo le tamau ainga. Tele le manao mia. Tele le fia ai. Ai o tai au le nei. Ma Yesu o le te talo male ana pongi. Tātou te malo losi ai. Au tūna o fe au le nei sapati. Te mnau te wawa ai le tai au mai sile le soifuanga. Tele whaafita auli. Talu na saure ka le sia. E whaafita auli. Fia, se o na hita. Manu ese le wala aua le tua. E ni se fe me ai. Ona o me tu lai tu tono ainga. O me tu lai no o wharwhai ngā ruenga. Tele la whaafita auli. E mana o mia le te talo. O nisi ne o whaafita auli o te fia pai e le taone. Whaafita auli o le whalpui ma le whasiotia. Persecution and oppression. Leo langa le nei. A o ina solo le lei mea oma. Matang o fia le savalinga. Ai afta iei whaafita auli. E mana o mia le te talo. Mana o mia le sifisosoani. Taule e se tala e tusi pa ia. Teimi o le saua eina o le au pa ia. Po tangata o le tua. Wa loka ne Ioane, Iakopo, le uso Ioane. Teimi o Herota. Le urua i kalesia la wa apostolo. Se o na po e Peteru. Ngā ruenga i suluofe mua o le wha. Me o na po ia na pupu e le tupo Herota nisi o le kalesia. Ina ia whaasauwa iai. O ana fasioti fo ia Iakopo le uso Ioane le pelu. O e loa fo ia o sile. Fia ai utaia. No fa solo ai lea o na pu e ia Peteru lava. O na aso ia o areto e le fa fiteina. O pu e ia te ia o na tu e le e fa pui. Ma tu ina atu i tangata tau e tai to fa i va senga e fa. E leo ia te ia. O manatu ia e tai ane ia te ia. Ile no pe ama vai le paseka. O pu e Peteru maloka. Samoa, maleka le sia le tua tātou te toi ui ai. E anga le anga le whanau le tu. A ora te talo lo tātou malas. Na whanapui Peteru, leo, a awina mai le tua na ngelu, ai sea, te talo le kalesia. Te talo le kalesia. Whawhita auri no na lua. Fefe le malosio le fili. Malosio e whaasanga tau mai. Kalesia sistek au te fefe. Pa fonga o tau le upol tus pa iel mena tupu. Tupu ia se fatu. Mai le lua no fai ngā tupu e lua se furu fai mua le wha. Wa ma vai ia mea. O na o mai ai leo le whanau ngā moapi. Ma le whanau ngā amoni. Whaatasi mai la tau fo inisio sa amoni. Tau mai o se fatu. No mai leo isi mwhai mai ai o se fatu o whapea mai. O loo mai le bao tangata e matuato o tele e tau maoe. Mai le lai tu o le sami.
mai suria whaauta foi o ia seso ta mara I lato o engo kati lea o na matau ai leo Iosafatu wa ia wha mahalosi ai sa ili a Iova ma ua ta la ina ia le ana pongi a Iuta uma o na wha poto ai leo o Iuta sa ili a Iova wa lato o mai foi mai ai uma o Iuta sa ili a Iova le kalesia be fotuai mai suria ma sa amoni au e te fefe sa ili le tua ana pongi matatalo nei se mea tātou te popole ai suria o ato whainga malo ato le lalolangi e whaasanga tau mai au e te fefe e suria na e lafi le fe aua le tua mai anu ese le wala aua le tua ai sa ili te talo ma le ana pongi whawhitauri lona tolu to I lalo ma le whanua noa to I lalo ma le tinga tala lea tala ia pesa mo mono fo I ngā tupo e whawha po e iwa o sifuru mai wa siri le mamalu ia pesa I ona usu no whai ngofo I lon tina ia te io ia pesa wa whapea wa whanaua o ia ma le tinga wa wala aua tu ia pesa I le tua o Israelu wa whapea atu fia manuia au ia te oe. Ma whalau te le ina lo lau ele. Ia te au foi lo au. Ma ia leo leo mai ia te au aile leanga. Ina ne I tinga ina. Na vatu le tua ia te ia le mea. Na ia whaatonga tuai. O le hale to I lalo popo. O le hale lea mana ia oe. Le hale vai mawanlalo tangata. Mana au le tua. Tangi le tua. Pea ia pesa. Stasio le inga sauta. Aingo kalepo. Tulai mai ia pesa. Wala au le tua e fia manuia. Fia whalau te le ina lona lau ele. Sa tali le tua. Seste e le la fo ina o le tua. Au nei whaatauina o I mea leo langa. Au nei whaafefeina o se tas. Mala au le tua. Stasio whaafitauri o le mativa. Le tango lima. E ala nai mativa oe. Au le tua I o le tua te mawai. E ala nai mativa. Wa e anu ese ma le tua. Te mio mai I tangata e whaatau oe. Whaatau whaotanga. Tus pa ia fe mai a Yesu se whaafia fia I les tangata. E le te tauna whai tangata nā mau ona le tua. Se stek au nei whaatau wina oi meo leo langa. Mātou Samoa. O lau lui le Samoa. Au nei whaatau wina oi I tupe. Tangata malanga mai isi atunu e mai male oha. Whaase se ei man fau isi. Mau ese ei male upumoni. Ai whaafonga o tōni me whai le tua I lana whanau. Filipe whawha upe ono ma tisifun mana iwa. Awana I popole o tau I se metas. A ia whai loa o tau manao I mea uma I le tua I le tatalo. Male whaatonga. A toa male whaafitai. A o loa wa tua e wha a toa e ia te o tau mea uma I mati tiva I o tau. Tosa mare whaula I o lona vi inga ia ke viso Yesu. Wa tau tino I le apostolo. Awan popole. Se whai loa I le tua I tatalo. Fe mai o le tua nei loa I le apostolo. E wha a toa mea tātou te mati tivai. Siste. O lo malosi e mai le turi vai. E ala I le tatalo ma le anapong. Tātou malosi le na. Si sila foi tātou whamtalanga le tuspa ia. E pere whawha I poe sumu le ono. O le mea lea ia tātou whaalata lata tuai ma le whamalosi le no whaari o le lofa tūnoa. Ina ia lofa ina ai o I tātou. Ia mau ai fo I le lofa tūnoa. E fiso soani mai o na aso e te tau ai. Lea ingo le tua. E au na tātou whaalata lata I le tua.
Au e te tau mamao, le anga o lo malosi, ma lo malosi. E mai le te talo, ma le anapo. Yeremia e tolu whai upe tolu. Ia e wala au mai a te au. O na o tali atu ai lea i a te oe. Ma o whaali atu i a te oe o mea te tele ma le whaingata. O mea ua e leiloa. Te sa ili o. Pe ao ina whitaia i whawhita au li whi mai le tua sistek. Wala au atu. Te talo ma le anapo. Pau leo le tatou Pesoaswani. Wala au i le tua soifua. Whaafonga le upo le apostolo. Mo mole ane 5 su fa su 5. O le nei foi le whaamalos. Wa tatou maua i ona luma. Pe a whai tatou te ole atu ai se mea tusa malona whina ngalo. E whaafonga mai o ia i te tatou. A whai foi wa tatou i loa e whaafonga mai o ia i te tatou. E se mea tātou te whaatonga atu ai. Wa tātou i loe maua i tātou mea tātou te whaatonga atu ai i ate ia. Mai la apostolo, tātou whaamalosi. Whaamalosi, aisea. Mea oma tau te ole atu ai, tusa marifina ngalo le tua, e whaafufonga mai le tua. So ala whaafita uli, o le ase manao mia, o ame te lua whitei ai, o le talo ma le anapo. Tā pena le au TV Samoa. Maua le ripoti, pule le TV wala au mai. Bili mai tangata e le fia. Whanoa noa. Se so mo mai lo tusi le palemia. Mai au atu e whaia ni launga i le silotu e tupu ai le wheitangai. Ma le whea inai. E le me o tū whatasi. Lotu ma malo. Po loka le upu le atua. Sister, o le talo ma le anapongi. Tātou te maua ai le malos. Whea tu le pula TV. E le mo whaina tau fia le wheau. Ono le wheau na mai le atua e whai ma moni mau. O le wheau e oti ai tangata. O le wheau e anga i nai tangata. Ai au e te pupole. Whaalu per wheau. Mai aso mo moni o alu le wheau. E pau lama le tātou malu. E pau le tātou sosoani siste. Te talo ma le anapong. Te talo mo le wheau le tua. Talo mai mo mātou Samoa. Mātou talo mo Amerika. New Zealand, Australia. Talo le si ainga mo le si ainga. Wa le eisi teimia le atua. O siri la leo te mna o tātou te pae le teane. E wha pe whea la o na maua le malosi. Pe wha pe whea o na maua le mana lea mai le atua. E ale le te talo. How can we activate the power of God through prayer? Wha pe whea. Si sira o tō whaamtalanga le tuspia. Baenga mua. E ala i mana onga nau ta. Through desperate desire. Nau tau ta inga le loto. Ma le mana onga e tu inatu. Si sira o tō tu se salamo e ono sun tōlu whai mua ma le lua. Lo o tua e. O lo o tua lava oe. O te ana sa ili a te oe. Ua fia inu lo wa nganga ia te oe. Wa o matua nau atu ia te oe. Le nuu nau mati. Lai loa ai. E le haini vai. Ia o i loa lo malosi ma lo mamalu. Be ana o i loa oe i le manmalu. Le tua malosi. Le tua whaivavenga. Le tua nai fia inu iei lo wanganga siste. Le tua i te matua nau ia. Wa le eisi teimi tu e whaatala noa. Teimi tātou te nau ai le tua. O lona lua lo por profeto Isaia. Se e fasu fafu e pe tolu ma le fa. A wao te lingi atu le vai le nu nau mati. Ma vai tafe le ele matutu. O te lingi atu la wanganga i lungo lau whanau.
Ma lau whamanuia I lunga o e tupu mai a te oe. E tupu a e la tau I tono le mutia. Pei o le ngā rawa I au vai o vai tafe. Le ainga o le tua. Ma le tua o te lingi atu le vai le nuna o mati. Le lingi atu lo wanganga I lau whanau. Taimi whai u tātou o le whanau a le tua. E le fisiri po le ale lotu. Siri I le whanau po tangata o le tua. E lingi I le anganga o le tua. Le lingi I lona mana. E whamanuia I le tua. Mea lona lua e maua I le malosi mai le tatalo. O le tatalo le whata whaitaulanga. Through prayer altar. Tatalo e whai le whata. Tatalo e tu atu I le tua. Luka sutasi wheo mua o le nei. O tau e le anga. A whai wai loe o tau na watu o me le leima o tau whanau. E le siri e ona fo ina mai lo o tau tama. O I le langi le anga paia. I e ole atu ai a teia. E le la fo ina tātou e le tua. Le fsoswani le wed siste. Le anga paia. Te ole iai ma le whaatau anau. Ma te e ono whai upesfulu. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo I le lalangi. E peia ona whaia langi. Ma lo le ngā pa ia. Ma lo le atua wai eile mana. A le wo o mai. Le ngā pa ia le wai atato. Le ngā pa ia te mau e whatua tua. Te mau e te talo ma le anapo. Le ngata I le whi mai paulo ia korinito mo moko ni te whālua sifuru. O wao le ma lo le atua I le opu. A le ma losi. Samoa. E o olu inga ngā luenga ina sua te tui. Ma o te tele. Tātou te ui ti ngā e le ui e stupulanga momo. E le opu lai whai e le malo le tua. A le ma losi. E ale le mana o le tua. E ale le talo ma le anapong. O nona tolu a wala e maua e le malos. E ale le anapong. Through fasting. Si sirau tolu whamtalanga Yesu. Pe au tau anapongi. Aua ne o tau mata whanua noa. Pe o tangata pipelo. Awa wala tau whareanga o la tau mata. Ina I e loe tangata. Wala tau anapongi. E moni. O te whai atu I a te utou. Ua maua I la tau uru la tau tau. A o oe. A whongala upuna Yesu. Siste, a oe, pe a e ana pongi, ia ulo ulu, ma mulu mulu o mata. Uno winga e natural. Reisi me tau whailoa e tangata, o oe leo ma e whalaina. Ora na pongi, tua tua I lo loto I le tua. Tala I lo nganga ma lo mawhauwhau. Te ana pongi ai. A fonga o lo pola apostolo loko ni te sutasi lo fitu. Na o in ngā luenga ma mafa maritinga. O le mataala so. O le fia ai ma le fia inu. O le ana pongi so. O le maalili ma le le la ula ma. A o iei la apostolo sa moa le kalesia le tua I le te whao. Na ngā luenga ma mafa maritinga. Tatou sauni o le langi e leistanga te tawhao a alu le langi. E mata ala so, e le maua se moe. Fia ai, fia inu. Ana pongi so. Ma lili. Ine ngā luenga le tua. Ma le le lava. Saua ina. Aisha. Ona e fia maua manuia mai le tua ma le malas. Ai fia maua lan manuia. E te ngalue. E ngā luenga ma mafa maritinga, tau mo ngā luenga. E matala so, fia ai fia. Tau te ui ti ngā, au nai maua mai le malosi mai le tua. Le aingo le tua ele nei tai au. Fe au nawa mai le tua.
Whapewhea on tātou maua le malosi mai le tua e ale te talo. Mana onga nau tai. Through desperate desire. Tō a toa lo uloto I le tua. Lo wola I le ao le tua. O wad whatahua lo whaalitanga. E le aise me le leie maua soifuanga e maua marifile mo. Maua I tinga. O lona loa. Talo le fata. Talo le fata whaitaulanga. Through prayer, altar. Malvahenga lona tolu. E ale lana pong. Le malosi tātou te maua te talo ma lana pong. O a mea whaingata. Te tala I le tua. Le aingo le tua I so se meo e maua mailo leo le nei tau. Paua leo le mea tau te mawhai eina tau marifini. O le te talo ma le anapong. Le anga whita lai Yesu. E le aia se mea tātou te le mawhaina whaina. Amen. E ka le sia. O nei mea uma wa tātou whaia. E ala I le mana o Yesu ke viso. O le te talo ma le anapongi. O le suafo Yesu. Amen. Tātou talo. Lo mātou tamae o I le lang. Whātopu lo mātou malos. Whātau nuu au whorafolanga I o mātou ainga. Mātou lav sulu atu mo lau whisoa soan. Ma ole atu I lau lave inga. Lave a I lau whanau I so se tafo lau lang. Besi o le whamai, le whememe a I o lau lang. Se e malutia I mātou. Le ave ino lau whiau. Pui pui mātou. O mātou o atu ma le mātou salo I uluma I le nei tau. E te whamanuia I lo mātou ngā luenga. Mai lava lo mātou teitai. Se o lava I se toe tāmatama. Manuia sa mō whairu whaafonga mai lo leo I le nei tau. Whamanuia I mātou o malava. O mawhaina mātou whaalongo I lau fio. Ona o Yesu wa ole mo mātou te talo tuai nei. Amen. Mātou tamae o I le langi. Ia te oe pēr le vi inga e whawau lama. Ona o mawhai ona mātou lia mai le nei tau fuolo sapat. Ma o mawhai ei ona maua le nei awanoi lunga o penga te whailangi. Mātou te whasoa ai e ala I lau fionga.
na mātou ole lea nganga pa ia pa iatu pa iane pa ifo ia aio fina ngalo o lau I kālesia. Whia lava o maua mai eile nei sauninga. Ia iei lau whauunga ele nei tae au. Mai mai lau mea whai ngā luenga mō le whamatalaina o fionga. Le amataina o le nei sauninga se o ilo na whauina. Fo ia tulo viinga nei maso mai o il whau launa. Amen. te nei whapito tātou surua I mataulanga. Pe whao e le tangata mea le atua, a outou, o tau whao au mea, a outou whai mai, ni a ea au mea o mātou whao. O tau whao me surua I eia o tau mea, a toa mataulanga. Ua matua whawhanoina o tau, o le nuu malawa, a wā o tau whao au mea. Ina o mai me sfurua I o tau mea o malawa I le whale tu wai mea. Ina ia iai me ai le whale. Ma I o tau tofo mai ia te au le nei mea. Ua whetala I mai ai o vau au. Pe o te le tō ina puni o le langi ma o tau. Ma sa atu le manuia ma o tau. Ina se ia silisili o na tele. O le tātou te talo mo le taulanga. Lo mātou te mai o lo fio le langi. Vi ia mawhawhitai I la o fio. I lo walofa, sirisiri ese le soifua ma le ola o lau whanau. Wa le ngata I nā, ai au whamnianga tele, o sapi ai mo mātou ai le nei vai aso. Pe tai wa mātou si tia o sfuruai ma taulanga I le nei tai au. O mea tō tino I o lau fio mai whaamnyanga na mātou maua. E ao na mātou toi whaafo I atu I lau fio. Na mātou olele malanganga whaamaua lalo ta mai whaamole mole. Alofa se e whaapa ia, whaamanuia. A wā, le whaonga ina le atina ina o lau ngā benga. Mātou ole iau whaamnyanga le tu wai whaamole mole tusai mau wholofolanga. Ia sanga whaamanuia. Ile no e tusai mo lo lato fuai. Vi ia o Yesu whaftai whafonga mai. Amen. O maia, ia tātou ala langa fia ia Iova. Ia tātou ala langa I le papa o lo tātou o la tanga. Ia tātou atu I ona luma ma le viinga. Ia tātou ala langa ia te ia I pese. O le neita e a o sa pat pa ia o le tua. O te whawheloa I alo I atuai I le sunga I le taita I au Pastor Willie, papu ma le whaletua I atiana. Ma lore soifua maua, ma le langi e mama. Whawheloa I atu foi I le autustusi, Pastor Palii, ia feta mas pau ma le whaletua, le autus, ara te oloa, sunga I au I tua langi, ma le whaletua.
taina ne fo ile mamalu tai tanga luenga fia I tu fia nga luenga a so fitu sa mo tu totas ai mai sel au fai nga luenga le mamalu fa matai fia tu la tor nga luenga le tua o e o lo puno no ma tu vai a wale le manuia o nga luenga le tua mai lava I mangotele se pa ia mangaiti ia fa manuia le tua I lau fa fonga ile nei baenga o sapati o le tua lava nole nei la tuina tuai ile pese tala lo ia sa uninga lau la ufai al tatu kitalo lo ma tau tamae o le langi e pa ia lava oe lo ma tau tua mai mamalu e sili e se foi la o fio e le fa lua ngia oe lo ma tau tamae a tua ma mate o le nei o langa wa oe o le tua na e fuafuaina lo la tau soifua mo lo ma tau ola wa ma tau atu o luma le nei sa pate ifo mta pua I ma au na ia te oe le ase me mātou te whaia le atua ia maua lunga ili vi inga o la ufio. Ie whaau le whaafonga au tangata mai tue fia o le laulangi o loo iei lau ngā luenga. Ai mai se foi I la tau o maua le awa noe whaalongolongo ai nei sauninga ia mātou maua ai le manuia au na atua ia te oelo mātou ta mā. So soani le whiau le nei sapati ia mātou whaia me uma ma le fia tele ina ua mātou maua le awa noe tautua I la ufio. Wha mangalo mātou se, talo lea ma leolenga ala sua whamaan malo Yesu o le mwala au tuai. Amen. O le launga le sua whamamalu o le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia. A ele whianga I ma le launga o te whafta iatu le sunga I le supervisor ngā ruenga Samoa. Ina o mawhai ona tu ina mai a te au le awa noa o te launga I pe whai ai a umaawi whiau mai le ao le tua e whaasoa ina atuai le tala le lei I tu uma o iai le whanau le atua o le nei soifuanga tātou te iai o le tusi leo e feso a lona mtau pe lima whai upe sfuruono e ei se whaamtalanga e au iai la ngona pe fai mamatua o le neitai au. E wha lo na fai tawina. Ia wha ngā ina e o tō waso le nei olanga. Au a o ona po nei waleanga. Whai mai le whamtelanga la apostolo Paulo. Ia wha ngā ina e o tō waso o le nei olanga. Au a o ona po nei waleanga.
O lona winga, e leo le tele o mea tātou te iloa. E leo tō whinga, o a mea tātou te maua, a o le mea lo whaau au ia i le matua i le tai au nei, o le whaau ngā aso, au a ona po nei waleanga. O le tusi lea e whaau tū whapea, whaau ngā aso o le nei olanga, o ona po nei waleanga. Whaau tū iai le whiau ua filifilia, mai le tua, ina ia sila fia ai e lana whanau i sose atu nuu, sose nuu, sose mea e iai le whanau o le atua. Whaau tū whapea le whiau o le atua, woe whaau ngā aso le nei olanga, o ona po nei waleanga. E le ngata i lea, e le ngata ona po nei waleanga, woe a o leo ti lava ia, ua ngai mai. E le ngata o leo ti ua ngai mai, a e ua te telefoi, wha mai, ma ho le whaasanga tau o le fili i le upumoni ma le tala le leia le atua. O le tosi leo e Efeso, o le tosi whaapitoa a le apostolo Paulo, na tosia mo le ekalesia i Efeso, lona winga o Efeso o le metele, i to tonu o Efeso, lai ai tangata filifilia e le atua. Tangata o sila fia le leia le atua. Lea ave whaapito iai le tusi lea ale apostolo Paulo, ina ia iloa malama iai tangata o le atua, o teimi nei, o le teimi ua leanga. Pai mai na tusia mai le ti ai ono sfuru se o le ti ai ono sutasi, e tusi mai Roma. Ina ia moli atu i tonu o tangata o le kalesia lai e Efeso, e whaamatala iai le fina ngalo o le atua. Pai mai la ia sa afia finga, o le au na le atua o Paulo mai, ia whaalia i tangata talitonu, po le au whaatua le winga ma le tāua, o le avea ma e muli le whaola. O mo ngai o le au na le atua, o lo tusia tono lana tusi ma whaamatala mai ai, ina ia whaataua ina, le avea ma e muli le whaola. Mea nā len whamea Yesu, le whamtalanga Yesu, ai se fia muli mai a te au. Aua ne toi usistai o ia te ia. A ia avelo na sa taulo, i le muli ai, ia Yesu. Le whamea sa afia finga la apostolo Paulo, i la natusi la moli atu, i le kalesia i Efeso, ia whaalia i tangata talitonu, po le au whaatua le winga, ma le tā ua o le avea, ma e muli i le whaola. Ma whaamalo sia i lātou, i la lātou sa malinga, whaaleanganga. Woe, pe a e mai tau wina le lei, le whaamatalanga, ma le winga moni o le tusi lea, ona e sila fia lea, le tā ua te le oe, le tā ua au, le tā ua o tātou, ta ngata o lo saba vali, i le ola whaaleanganga, e au na matautua ai i le atua. E lua vaenga la e vaenga e apostolo Paulo. Le tusi le ave i Efeso. Le vaenga mua i le tasia o le tolu whaamanianga, whaaleanganga. O le tolu a le wha na i le ongo, na i le ono, o le olanga, o le kerusiano. O lono winga, e le ngata ina ua maua whaamanianga i lareanganga. A o le mea e ao o na whaamalo sia, i le whae o i le ono, o le soifuanga, ma le olanga o le tangata whaakeri siaroina, e ta tau o na soifuai, le ka le sia i Efeso, o le ngatala ia Efeso, a o ai lava maua le avanoa, e te whaafofonga mai i le upo le tua, ma o le nafo i le finangalo le tua, mo au maohe, ina ia avea ta ua o tala tatu le i unga o mea umba, tātou te sāwa variai i le ola o le kerusiano. Mai le whamtalanga le, o le whaautunga na wala o le tusi lea, e te mo le Efeso e lua fo e poe valu, ma le iwa. A wā o le alofa tu noa, ua whao le nai o tau i le whaatua tua. E le mai a te o tau foi lea, a o le mea ua fua ina mai, e le atua. Woe, o le aunga le nao le tusi o Efeso, mai o leo au mai ina te toi tanga i ai ma o wa ai ai,
a o lata tātou i le iunga o le olanga ma le soifuanga ni ele ngata i lea le fafati mai o ngalo ti ngā ma puapua ngā o me tutupu le olanga ma le soifuanga le nei leo na tusiai la apostolo Paulo i le kalesia i Efeso o la na tusi fole na mo tangata talitonu tangata fatuatua i le atua ina ia i loa le me e au ona e soifua ma tātou ola ai tangai le mele tala tuspaia e le o ngā nuenga woe o le tāua o le whaamtalanga a le apostolo Paulo le kalesia i Efeso e le o ngā nuenga ina nei mita se tasi a le alme lai mana mia e le atua mo tātou au te whaitauina whaamtalanga le tuspaia e te tangaila ia i le Efeso le lua le lau whaitau atua tuspaia e leo tusia e lunga ina ai whai mele whaamtalanga a Paulo i le Efeso lea o lona mta upo e lua a o lona whai upo e se fulu e whapea awa o lana lava ngā luenga i tātou na whaia i tātou ia ke riso Yesu ina ia whaia ngā luenga le lei na saunia na mua e le atua ina ia tātou sāwa wani ai mai Paulo e leo ngā luenga ina nei mita se tasi e whai tau fia se fulu tangata e na ala langa o ia o le kerusiano ai whaalango lo na ola i ngā luenga whaalango lo na ola i tō whinga whaalango lo na ola i me maua i me vaia ai whai maile tala la apostolo e leo no ngā luenga ina nei mita se tasi aia whai maile la apostolo Paulo a wā o lana lava ngā luenga tātou na whaia i tātou ia ke riso Yesu ina ia whaia ngā luenga le lei na saunia na mua e le atua ina ia tātou sāwari ai oe o te mana e tau ia te oi le tae aole nei le fina ngalo le atua ina ia tātou mana ma lama le le iai le i te oafai mai le poto o Solomona o mea ua e ilo e whaia e ulima i nā whaia ia ma le marosi awa e le se ngā luenga e le ai se iloa e le ai se poto i le tunga mau lea tātou te anga i atu iai le ala lea u whai mea tuspa ia ina ia whaia ngā luenga le lei uma o mea e le lei o le tala le lei ma le upumoni o mea e le lei e vi ai le atua ma lana tala le lei o mea e le lei e te whaia te tono ngā luenga le atua le mea nai te au nai whamai le tala tuspa ia o lana lava ngā luenga i tātou na whaia i tātou ina ia whaia ngā luenga le lei na saunia le atua ana mua o le fina ngalo le atua ala mai la apostolo Paulo ina ia tātou sāwari ai ina ia tātou sāwari ai mana tua le tātou matua i le tai au nei ia whaanga ina o tō waso le nei o langa whaafonga la au tō iai i le whaamtalanga le tuspa ia mo tātou vaenga mua o le whiau a le atua mo tātou ia sao le mafua anga e te tatalo ai i le atua ona eva ai lea i ona vavenga i oe o le mana onga le na le mana o le atua to lua tangata na o tatalo i le fale tatalo alatu le fale sai o tu ma tatalo le atua o te whaafetai ia te oe o le pe ia o lale te lona e avatua o sifuru ai fai mea uma te whirangalo ai o le peia o le tolona anga salalale ai alatu le tangata talitonu ma whaatuatua i le atua tangata e maulano le loto o le tangata e whaalangolango i le atua lona ola le atua o au o le tangata anga sala whamele whamatalanga le tuspa ia e alu le na tangata ua whaamangalo ina ana anga sala ai sea na sao lan talo na tu ina atu lo na loto i le atua ma mana tu natu ma mafau ma ano no ai tangata i tonu le tuspia la e fa matala ai ya i tātou ele me ta o le talo e sao na fai le atua e se talo le tuspia ma le talo longo le talo fo ma san i tātou na o mai i le tai au nei tātou te toi mana tu natu ma mafau i ai i le me na fai le tangata o le atua tangata e whaalangolango lo na ola i le atua a tangata foi e leo tangata e le mauni mea o le tangata foi e iei ona tofi i le olanga ma le soifuanga nei
ai ai le mea na whaia le tangata lea ina ua ia malama lama mai loa e te tau o na whaanga ina aso o to toio na ola mo le atua a au maua le amanoa. Ne mia lea mo mua alo na whai pelua. Tala lea o le tala le tangata i mo ia ne mia. Wo tau malama lama le ia ina ona o to e batua. Se i whai ma awala tatu te mawhau ma na tunatu iai. Pele te tau eo na whaapea i tato. Pele te tau eo na whaapea lo tato wolanga. Ma mea tato te whaia. Ma manatu, ma langona e o tato loto. Pe a e whaafonga atu tato whaalongo. Ila ngā luenga le atua. Wa iai lona manamia. Whaafonga le tala tu spaia. O na o mai leo hanani. O le tasio uso. O ia mais tangata mai yuta. O na o fesilia kuai lea ia te ilatou. Pe fa pe fea saita na sao o na totoe le ta feanga ile ma Jerusalem na e to te mana malama ia o le tala ua manino o le tala ua no fale le ayo fina ngalo le au fai tau tangata o le tua ma tangata o le ainga o le tua le tala le o tau fai e moli atua i le fea o le atua i le tae o nei le tangata ti ngala manalu ila ngalu na uto mana malama le lei o tangata leo nei mia o le tau tuwaina a le tupu a le taseta o le tangata ua whaamani e inga i le tino o le tangata e iai o na mamalu o le tangata tau aloa i tonu o le malo o Peresia i lalo le taita inga a le taseta ai whai ngaluenga fua ma ngalua e ai iai lo na loto o whape fea mailo wai whawhao hoi tolsini pe whape fea saita na sao o to toi ta fea ile mai Jerusalem ele ngalo ile tangata lo nanu ele ngalo ile tangata lea le ainga ona tama fa mai lo le fam talanga tali mai tangata ia ona fa pe mai lea o ila to yata o na to toi le ta fea o iai ile tumalo ua tele le puapuanga malanga ina o ila to ua solo ia foi le pa o Jerusalem ma ua mu ona pui lafi me sa mo le ua una le tu ne mi si fa logo i se tala tu salava po ia la fingalo ngai le yo tu langa e ma ua lo tama ai ga ia lo na mamalu le malo Persia i lalo te inga arta seta ai na na ua lo na roto ma mo fa pe fia mai le ai ngo le tu ai nga no sa wai ai ga no fa na mai ai ga sa tau tua yo matua lo tama mo matua fa pe fe mai ai sautala wa te tele le puaponga o solo ia foi lano le pa o Jerusalem fa fonga la le tala tangata o la ele ave seno na loto lo na lo fa ile tua ma la inga ona tamai wo fa longo yeu wo ona o no foi ile ilano ma o tangi ma whano noa i niso aso ma ana pongi ma talo i luma o le atua o le langi au mai le tala o le manatua o ne mia la sau se tala o le tala e fia ai sau le tala o le tala e whano noa o te tele le puapua ngai le nu o le atua o lo winga o te lele mana mia i le ainga o le atua ma ele nau ana pongi matalo i luma o le atua o le langi le tioa Yesu a fape na le ana pongi ma le talo e ma fai ai me faita pa wala na le wala na fai e le ngata watangi wa fa no noa ai fai mai wa ana pongi matalo i luma o le atua aisha wa mata na pai mai le loto o ne mia le mana onga le mo mia lai tono le ainga o le atua le fa na o le atua lai fea la Jerusalem na Jerusalem fa fonga la el fa tanga tu spaia fo pelima ma o fa pe atu Yehova ele atua o le langi o te ayo ya oe o le atua sini ma le matautia o le tau si le fea ngainga ma le alofa ya te la tu e alo lo fatu ya te ma tau si po yana po lainga a pe mai si le fa tawino fa tanga tu spaia o ina e te lo ai
ua tāpā e lau auna le atua, ua tāpasao, ua sao le mea aluanga iai, ua alu sao i le atua, ai se anata iloa, e ngata i le olanga nei mea le lalangi, ai o le atua foa, o ina e whanauina mai ai, la ngona ma tupu mai ai manatu le lei, e ati na e ai, le puapua ngā le o tele tonu o le ainga o le atua. Mai le atua siri ese ma le matautia. O le tausi le whea ngainga ma le alofa, ia te ilato e alofa atu ia teia. O le whea ngainga i le whai e le atua mo tangata. O le atua alofa mai. A ele so ona tali le atua mai. Ia te ilato e alofa atu ia teia. Ma tausi ia na polo a inga. Pe o te mana e tau ia te oe mwha manatu ia te oe o lewa no tātou mana malama iai whaalinga surulua wha sufitu o fua ia e ilo ai whanau o le atua o e tau sia polo inga le atua ai ala te minei ua tele na whaasanga tau mai tangata i le polo inga le atua i le polo inga se furu e au fia i mara sa pati o le atua ai o te mana e tau ia te oe to e wha manatu ia te oe le a inga o le atua le alofo o le atua malano whea ngainga e na le lua lava aso tāpua i le iai. Polo inga, o le sa pati pa ia o le tua le tūla fono e wha. Ma la so sa e whaasanga tau, i le taimi nei, te mana e tau ia te oe mea ia o te tupu i samo nei. Ua mata na whaasanga tau, te ngata uma le sa pati o le tua. A alua te tala le vaenga, o le sa lea alo iai nei mai, a o le aso sa lava ia. E le to e whaatanga ina aina whaise me tasi. Ua mata na tau. Ua mata na ofi mai, pe i tai fai mai le tala, ale au au na le atua i le tai au nei, o le atua sili ma le matautia, o le tausia le whea ngainga ma le alofa, ia i la tau e alo lo fatu ia te ia, fa me leo Yesu le, Ioane su fa alo fai upoe, su ma le lima, a fai tau te alo lofa mai ia te, tausi mai ia poloi, le inga o le atua, le kale sia le atua, le whanau le atua, iso se mea tātou te iai, whia ngainga lea na osia, a e osia le atua, mai a lofa mai le atua, ia i lato umo e alo lofa atu e, la whasolo pe ala le tātou vāvai, pa mai le tāla tu ispaia, ia e whafonga mai, o talo alea, ma ia sila mai o fonga, ina ia e whafonga, i le tatalo ala wauauna, o le ale e imo le tatalo lea, a o le ale me o saputu ai le tatalo le au na le atua ma ua fai ele nei tatalo umi i luma o le atua mai o te talo atu ai nei i o luma i le ao ma le po mo le whanaunga Israel boe e pele tele ia Nehemia a nganga o le nu o le atua a nganga o le nu o le atua whiao iai ua te tele ai le puapuanga ua whangauina, ua soloi fo i lalo le pā sa si o mia ai le whanau le atua, ua sunu i le afi, le ala leo le tatalo, mai o tatalo i le ao ma le po, e le mo no Nehemia malona ainga, ai mo le whanaunga Israel, o ia nganga e mana Nehemia, ia whaolaina mo le atua, i le aso ia fio mai ai, ma ta watu, anga sala, ale whanaunga Israelu, ua mātou angsala ia te oe, le atua, mau te le fia mama. O mātou a tangata angsala, mātou te watu ia te oe, ua angsala fo iau. Le atua, e o ai lau au no Nehemia, o au o le tangata angsala. O a la Paulo, ua angsala tangata uma, ma ua le o le vi inga, mai le atua. A toa, ma le inga o lokama, ua angsala. A ole mea te talo tue ate oe. E wha mua i lo ma fau. O a nganga o ta ngata o longu. O lai Jerusalem. Oe. Whafta ia ule atua nei polo kalama. Whatatia mai le taitai au hao e mai se le whonotanga. A taitai matanga alu henga uma. E wha alua i lunga. O penga ta whailangi. Ia le polo kalama o le ngā alu henga le atua. Aisea. Ua lata le unga o mea uma. Whaangaina au ala uma e whaio na tātou whaio. E mo mori atua i le fina ngalo o le atua. E toa fia ni tangata o le ka le sia suit sa mo tuto tasi. O lo iei le langona lea.
e le tatalo whaapito na au ia malona haima. Ai tatalo mo le whanau le atua, i tu e fia o le lalolangi. O lo iai e ka le sia taitasi, o lo iai matanga luenga taitasi. Ina ia lofa mai le atua le langi, fa solo le whiau le atua. Mai lolo tala tu spaia, o na foi mai lea o le tupu. Ia te au, se ale mea ue mata whanono ai. E tau mai le whao punga lea ma le whamatalanga lea o le whai ai le tala le tupu i anemia o Nehemia o tangata ola fia. O le hale whainga tau lana ngā ruenga lana au nanga e to tonu o le whale o le tupu. O a whaafi tau ni whengai maia. O a whai ni mea whainga tā i ate ia. O lona lava o langa e ola fia. Le ti o whai mai le poto o Solomona. O le loto e fia. E whai mawai la awa ngalea. O a me ki ngai o mai. Ai a fia o tātou loto au na ile atua. Tātou te whaia mese. Mai lan me wai mata whanono ai. E le aisau mai. O na o le whanono lama o lo loto lena. Wa mai le tala a le tuispa ia. E whai atu le whamtalanga na le tupu. A wala ngona ile loto Nehemia le tua fefe ai lava. Ai sea. O lo iai le avenga ilo na loto. O lo iai le mea manao ai. O lo iai le manao mia. O lo iai le manaonga. A whape whialongu. Samoa a sofitu tuto tasi. Ea. E leo le manaonga na tau nei. E te tau nei lo loto. A whape whia tangata o longu. A whape whialo watu o Samoa. O le hale mea tau nwhai ai. Whafongala i ai tuispaia. Whamatala pēr tuispaia. Ma au whape atu i le tupu. Ia soi fua e whaavau tupu. Se ale mea o tele whaanono ai. O lo whaatafu na ina le ai. O le mea o iai tunga mau o te maa. Ma ona pui u whaau matia i lafi. Le avenga ue le loto o Nehemia. O le ngata o nganga o te ngata lai na tutoe i ta wheanga. Lai tu tonu i Jerusalem. A o tunga mau o na tama. Lai ai tona. A toa ma le pā. Ua whaatafu na ina lafi. Ka mai lole o le whaamtelanga le tala a le tupu. O na whaapea mai leo o le tupu ia tea. Se a le mea e te manao ai. Se a le mea e te manao ai. E whai atu le tala le tupu e te talo. Le wauna le atua i le atua. O na au te talo atu lea i le atua o le langi. E tala noa, a le loto, o Nehemia lai tala noa, lai le atua. E te talo i le atua, a tala noa ma le tupu. Ina e fsoswani le atua le manaonga, ma le manao mia lewa i eilo na loto. A nganga o le nuu o le atua. Pabelo le whamtelanga le tuispe, ona o whai atu lea i le tupu. Pe a whai elele i le tupu. A whai fwe te alofa i la wawauna. Ia e au wina atua au i uta. Ua oe. O le taimi muli nei o ngā ruenga le atua. Ua pae mai le saitu. Ua toi tiki au whai ngā ruenga. E toa fia ni te ngata whai ngā ruenga le lei e pei o Nehemia. Toa fia. Maua lunga i te tonu o le whale o le tupu. Taua loa i te tonu o le whale o le tupu. Maua lo ni ta maa ainga. E whaane ne e iei te ngata i te tonu. Ua oe. E le i pele le tūlanga na ia Nehemia. E na ua ia la ngona i lona loto. Le me e ao na ia whaia. A nganga o lona nu. A nganga o le nu o le tua. E te tau ona foi. Ma lolo le tala a le tupu. Ona whai atu lea i le tupu. Pe a whai e le lei i le tupu. A whai foi e te alofa i la wawauna. Ia e au wina atua. O le mea nao le tātou te manao mia i le temi nei woe. O le ofo lo wola. Ofo la wawaunanga. E tui nā tuailo soifua. E te lame a yeise nganga. Mo le malo le atua o lata le aso. E a fio mo yelu tātou mutai. Lasa mai tau sa mone. Wa mata na tu uma. E ka le sia e whaasanga tau le upumoni ma le tala le leia le atua. Pe ai wha fo i tonu TV.
Ua leu tuā la unga e whaasanga tau leu pumoni le tua. A ua matua mana o mia. Ni tangata e awina atu. E ofo mai lo soifua. Wha mata e mawhaina e wili. Ma e fili lo loto. E peo ne mia. Le tupu. So wal. Tuia mamalu. Inai ilo no fuari. Tuia le te mau hainga o te maua maina. Tuia le tele o mea o te maua maina ila ngā luenga le tati e ia la ngā luenga. E ngata le tunga mauro na ngā. O la awau le whaili ngā luenga le tua. O te ilo ngā luenga lea. E le ngata o te manuia i le tino. A le langi ma le o le whawau. Lona tau unga. Woe i le tau nei. A whai te whafufonga i le upo le tua. Wa mana o mia oe le tua. Mana o mia ni e au ina atua. Lata le unga. Mana o mia ni toa e ofa mai. Au e te manatu i meo le langa e ngata le tunga maulo na nga. O melo le whaapunga mulmuli lea. Ina ua wa ai ne mia i wawenga. Ua mato ua tia le pā. Ua fiso tai foi le pā unga. E hoi lo na vaenga wanga le mu. A ua sa loto lava le nuu i le ngāruen. Ngāruen ngare kare si asu sa motu tō tasi lana. Wha malo whaftai whai whaifa. Le TV le alo halu ma le misiona tā whai. A o whai le fono te mtanga luenga na umatua wha longo ma le tō. E le iai se te mtanga luenga na au ese. O le ala te tele o sauwhanga. Le au te lenga na whai. Na loto umatangata iai. Aisea. Le ngā luenga le. Tu alea. Ale. A ave ai. Ma pāpā ave loa. Le nā loto titono ngā luenga le tua. Woe. E le pine. Tātou ai au matara le langi. Ai a fio mai lo tātou whaola. Ia feta lai mai. Le au na le ie ma le whamaon. Ue whamaoni nei mei titi. Ulu whale mai a. I le fia lo wari. Pea mai tau ina nu tā pule wha. Mai le whai mua se tau mai. I le whai upo e lima. Na o whai tionga. Na o muinga. Whaasanga tau le moni le tua. Pei ta iane. E le mai loto le nuo le tua. Tangata te leo la tau loto. Tangata na fili me le ta elo la tau loto. Ta tia ia me le laolanga. Ala mato woi o le taitai. Mato woi a ne mia le taitai. Tu whatasio mato. A tia el pa. O le ngā ruenga le. Tu me leo le tala lea. Ua mato wa tia le pa. Ua feso o tai foi. I lona vaenguanga le mu. A wasa loto lava le nu. I le ngā ruenga. E ka le sia sui tā mō tuto tasi. O le nāri fina ngalo le tua mō oe. O fea o iei lo roto. O tangata o le ainga. E le tau mamao. A e tu whatasia o la tō roto. O le asia o me whai. O le asia vaenga e te mwhai na whai. O le vaenga na. Nā nau toi whai tau o tua. O nai vaenga i titia. E fsosani ai. I le whamtalanga tuspa. I la la wala na whai e Nehemia. Whai mai le whamtalanga Nehemia. I le mta po sutonu. O na auto fiai lea i me mawalalo i tua o le pā. O mea mawalulunga na auto fia i ai lava le nuu. I o la tua inga. Whawhawhai o tuhu le ka le sia susa mo tutu tasi le lalolangi. Le tō finga ma le vaevaenga. Traftai il polo kalama le haru nei. O sele. A o le alawa e whamatala i. Whamai e tō fia hainga. E ele temi wo e tātou ke le mawhai ento e lo lotu i tonu wharsa. E ele temi e wheturi ngā e tātou. E le tele to e whatala ngā whatali si whaifia. Ke le to e whatali si tai to ina po sto ina. A ue alua o e ta maha ma siau whana. Le ao ngā na le polokalame le isele i e whaine. Ina ia a matana o ina tātou a o vevela mai pupua ngā i le temi muli o lo ranga ma le soi fuanga nei e wha maa popo a siaua inga ma ta pua ia o e ma siaua inga a whai o le whale portonga a vau whai se me te iai lea ua matana o ina o tātou roto proklama le temi nei ina ia tili hai o le tātou tūmaha ma whai ngā luenga le tu
fa mai fam tala le matai o lo ta po fu fo po lo e ilo sia fo yo to no lo ngo a o le tu mau se ia o le unga woe e fa o le noi fa o le noi me lo tala tu spaia o to fia inga o le peru ile si lima a le upo le tua ile si lima ngan wenga ile si lima o le tao ile si lima a le upo le tua a le ngan wenga le tua ile si lima me lo le fam tala fo sufa ua o va ai ma tulai ma fai atu yali ma fai pule ma le numa aua ne fefe o to ono ila to ia o to mana tu natu ile li sili ma le matautia ma ia o to tau mo to uso mo to watali mo to wasine ma o to wama aisha boe ele titi pua nga o le a ho mai ile temnei ele ai se taimi sili ona ti nga o nga ruenga le tua ma te tele ai ona ruinga pe o le taimi fai o le polo kalama le tua o lo e soifua ma tato wola ma le tala le lunga i ua mato wa tialpa ua fesotai foi le pa uma e o ilo na vai luanga le mu aisha tu fatasi o tato pe e te no foi Australia pe te no foi New Zealand po Amerika po Samoa o fea lava le meta e te iai uoe o faalia le tasi o tatou roto i le fono lea na o vai ai ma o lau tala pa ave lo le tasi le na ma ia tili ai ma whanawhana ina o tatou roa fai mai le tala tu spa ia whao ngā aso nei ua o na po nei ua lea vaenga fai ua le tala le tusi le raunga i le tau nei ua tu sia i le tu spa ia o na po nei ua leanga ua tu sia i le tu spa ia o na po nei ua leanga ai sea ua leanga na fai ele atua ia leanga wo ele ai ara e tanga ia e fa matala le tu spa ia ma tatou loa ai o le unga ua lata mai fa ringa la tapu sulua le foi peiva ti sila tu feita wina ua lafa foi le tara kotele o le ngata tuai lea ua ingoi le ti Apollo ile masatani o le fase se ile lalo langi uma la me fangtai ia no pone ua ia ile fase na silia satani ua ia ile lalo langi nei e fase se ile haiga o le tua fase ti ai manatu o le fanau ale tua mai lo tala tu spaia o le fase se ile lalo langi uma ua la foi le lalo langi ua la foi ana angelu fatasi mai le ala lea ua au mai ele tusi le fe awo le tau nei mo tatou ia whaanga ina aso le nei olanga awa ona po nei wala vai la sisila la fo pe sulua se tatou faitau ia tusi la faringa sulua o le mele ia o to ori ai le langi a to mai ono no foi fa ban fam talanga le fe au le ia fia o to langi ori o to ale o la foi la lo le lilo satani tau fase le ala melo tatu pa oi ta lo foi a to eno no foi fa nua marsami a wa lui foi a to le ti Apollo o lo totele a wa nai loa o sa ona po le ala leo le fe au il tau nei fa nga aso le nei olanga le ava no e te mawai po o le fai fe au po o le toia ina tofi pele so tofi au e lo o le auna o le talima la fino le tua va ai po le ase va engo le ngaruenga le tua te au nga sila po le ase me le ngaruenga le tua te au nga mai lo ta tu spaia fa nga aso le nei olanga ai sia ua sausa tani lo na malosi e tau mai ai mo tato e fa tai o lo ye le tua ye lo tato di fa o le tu mo tato mori maule o tala tu spaia mai le o fai la uma o lenei ia e mana tua le na fai o yo na polo tau le le a le yo mai aso le anga a le yo mai foi tau sanga te fa pe ai me ai so fie bo no su fitu tu sanga wa ma vai atu o na polo tau le le ai o te no fo mo ma fo fau yo na polo sa au tau le le ai
na e mana natu le atua li Sofia na e faia ni me vi ai le atua a faia le ai a sola ie tu toi o lo langa pe toi fia a fai toi tolu tau sanga o te ola ia wati le tolu lea le ava noa lea wa mai le tu le ngata ia te wa oe va ai po le ase me te faia moretu e vi ia le tua ma ta pena i lo wola fa le ngama e te fatali ai i le aso e a fio mai ai lo tato ma la to el moli ma vol tu spaia ai se ale me le ava no lea io to fa autota io to matala ono le wa fai o to mona fili o le tia apolo lea o lo o fe alu wa i pe se le ona tan sa ili se tasi aina ia le ala lea u fa ia le tato matua fa nga aso le nei o langa wa ona po nei wo le anga e le o to e malo lo le fili e le ngata e tau fa se ina ia se tia ai o le malu o le taitai au ma e fano ai ta pena foi satani e ai oe le fe mele Johannes fulu ala foi pas fulu o le ngai e le ai se tasi mea na sa wai na le ngai fasi ma fa o matia ai a se upo lo fa ta to ri fa ola ua o sau ina ia e maua le ola ma ia ola ti de la ha pe fen sau Yesu fa na mai fa lo mar le fale le ta loa la tupu ai oie pe o se ta tupu le nu na mati na i ua ina maliu o le maliu le sa tauro ina ia tato wola ma ola i pea pa fonga la ia fa mtelanga a Ioane le fetalainga Yesu manua tato ia i le mele ma le tala Yesu ona fetalaya tu leo Yesu ya te ilato e toi titi na yaso e ia te o tou le mana mana te titi e le toi mamao le mana mana e awa ia le tua ia te oe e ala ila na upu le fionga le tua le ngatana ia Yesu o lana le tau talanga ila usobra wa apostolo mai la touma toi titi ana yaso e ia te o tou le mana e le toi pa mai lo leo le unga ninga le li faola sava valia manuo ia te o tou le mana mana le terminei o lo ia te tatou le upu le tua le fionga le tua e fa pula ma fa mala malama ma ia tatou fa mata tu spai sava vali manuo ia te o tou le mana ne i maua o tou le poisa o le savali le poisa e le ilo e ia le mea nga ia tu ia ia o tou talia le mana malama manuo ia te o tou le mana malama ia vea o tou ma fa nau ale mala malama oe o lo loto ma lo loto e tatala ile atua talia le mala malama e tio fa solo per fa talanga tu spaia poi lo tala tu spaia o tou le mala malama le langi wa fio Yesu ina o maliu uma na o nanga male tua wa fio le langi ai fa mela na fetalainga o tou wa o tou le hainga o le tua le whanau o le tua le atali ma la fafino o le tua o tou o le malama lama o le lalangi o tou e le mawhai o na lilo le ai ua tu lunga le maunga o le fina ngalo le upu mo e whaonga aso le nei o langa e susulu o tuailo malama whafonga le tala tu spaia la totele tutua fo ile la mepa ile tua i lalo le me fuai saito ai tu lunga lava o le tunga la mepa ia pupula tua ie oi fale uma o le mea o tupu le whanau o le atua le teminei ua tele le iloa ua tele le malamalama ua tele le poto le fionga le atua ai le se faia le se fatino lea la ua au mai le au le atua whaanga aso o le nei o langa aso o toi pena o whai atu wha tsanga ia tea a whai toi tonu tau sanga lo o langa le toi o te le rope mo pe a pe o te auria pe le ai le ava noa lea le ainga o le atua e tu e fia o le lalangi le ava no lea e te maua e te le lopo la laso e te mali wai mawoti a le ava no le e te pula tu ele mana malama fa fonga la e fa tanga tu spaia ia fa pe na pula tu lo to mana malama i lumo tangata ina ia la to ilo lo o to la o to wa mi le lei la to te vivi atu wai lo o to te ma o le lang te fa matalanga ina ata u tele ile tangata o le tua wa ia filifili e tu ua me nei la langi ai avelo na soifua e au na tua ile tua fa me ina ia la to lo la o to wa mi le lei
la to te vivi ia tua i le tua i lo tu ta ma o le langi o le ta ua na le suia o tatou o langa tatou ofo tatou mo le tua manu o ia le avanoa fa fo le tala tu spaia e feso le lima lon fa mo male lua o lene ia fa o to le tua fa pe o le fana pele le ai se si me te faia o te le fa o fua o le stangata a waile ele se fa ola na tangata le so fa tanga ma o ma tangata na a o ai ton fa tu fa le ti o ma yesu tu so mata i o lon ta poi e su mata se lon fa pelo su vai o to wa moina la wa mo ma yo to fa o mai a tau o wa o le anga ma lu ma le loto maula ona maua le o to le malo longo o to nga la wo le tau nei fai le nga lu nga le tua ma le loto maula na lue yo to fitono la inga le tua ma le fa maula lo loto ma lo ma ia sava vali le lofa fa pe o ke riso foi na ia lofa ma ia te tato wana fuai mai foi ia te tato e su ia i tato le tau langa ma le tom yola ale tu o le me manon o a o tangata angsala e u la wa mio e pispisia foi la wa mio pe o la perfect a wa vele manon yo le tau langa Yesu ke riso lo tato li fa wa manon ia yo ye lumo le tua lo tangata aisia o le namo le ola mai le tua o wola le tio fa mai paulo o le manongi le ola e o tuai le ola ni io o le namo o le manongi le leo le taulanga tongiola lo tatu ri faola we mawai le avanoa o te mawai le avanoa tatu mawai le avanoa e namo ai tatu le manongi lumo lo tatu ri faola o Yesu Kristo mai lo tatu pa ina ia fai o to matali o lo o tuta ma o le lagi o le na te fa solo na la ye a mio leanga a to mai a mio le lei na te fa toi fo le ua ye a mio tonu a to mai a mio le tonu a so a ia na fsi mai le tanga te ya te basta le me alenti ngai na tatu e fai fundraising ma tele me fai tau sa ili tu pe mai tatu ya a mau o lo no mi e o le alo fa mai le tua ya tatu o ai o tamna tau ya te o le mele a life me fa oso me ya le tu le la ye a mio le anga a to me a mio le lei o le lave o le la la betasi na alu le tangata mio le anga ngalue fua mai le fua ai alu tangata mio le lei fiaro lo ai pe o tangata fole a millionaire na o le temi o na mau le tangata mio le anga ai fa tau talo le mio le lei anga tangata mio le anga ai sa ele o fa nga ina te tau aso le nei o langa haleluya amen alatas o le ua foi tasi lai fatoifo ai ala na fatau talo le tangata amio tonu i le tangata le amio tonu fa nga aso le tangata le amio tonu ai felo rai solo tangata o ta ua le ateri o le atua o na alu le ai si solo ai fa mai tala tu spaia ta alu ano to ina li ai si fa na o le atua o no le a tangata o fai matari o lo ta tu tama o le la ta fai o le fa o le atua kala tia le ono lon fo prefitu marsfu ma lo ta tu spaia au nei fa seina o to ele ula ngia le tua o wa le me luluina le tangata o le me lava le se le ina mai ai woe ele fa la ngolang o lo wola le tangata o le me lava te lulu o le me afa na se le ai luluina la mi tonu se mai le ola fa va ai luluina fa le ton e te o so i fu fo i lu la langi nei ma le fa le ton se lulu ila lo na tino se mai ai e ia ila le tino me pala fa fa le fa ta tu spaia o le tangata te ngalue mo o la vaia a te ngalue mo le tua na me pala me te mau a se lulu ila le nganga e se mai ia ile nganga le ola e fa va au ni tato fa pala ile biolere o na po e tawai tato ke se mai ai pe a fai tato ke le fa vai woe o le nale fina ngalo le tua vai po a mele le uma e te lo e taun fai le tio le porto sormona me uma u e lo e fai ma le malosi e le ai se loa po se porto le tunga mau lo e alwa tu nei ai o le nei ia tato wanga le lei ia fata tau i mea e tutupu i le aso ma le aso i tangata umarava a e fa sili i le a inga o le fatutua
vai po le ase me te tauna e whaia mo le hainga o le tua. Pe o fui nā tuai lo wola ta tia mea nei o langa, ngata le tunga maulo na o ngā. Aia vea oe, ma a vea hau, tātou te whaia me uma, e na ia siri ai, lea lofa o le tua. Ia whaanga ina e o tō waso le nei o langa, au a ona po nei mo leanga. Nei se si ama noa te toi whaia. Nei se si ama noa te toi mana o iai, o le o fuina o lo soifua mo tātou ora, e au nei lea tua, i le suafa Yesu. Amen.
whai al tātou talo. Lo mātou ta mālo whai. Wa mātou whanonga o e whetala i ala i lau upu. Wala ngona lava o mātou loto le tāu. Wa mātou loa. Ua lata le unga o mea unga. A o mātou o yeile nei o langa. Wala mātou ki talo tātou ma oe. A o mātou nau e whaanga ina o mātou. Aso le nei o langa. I me e tana whea ngai ma le tala le lei ma le upumoni. E whaanga iai o mātou wola. A o lata le aso e te whia mai ai. Ne o mātou loa. Ua mātou iai vai ngā teimi sila o le nei o langa. Manu ia le teita i au au. Mai se le official committee. Ma i mātou uma. Wha ma ngalo mātou se. Ono lo suafe su o le wala. Amen.